Hyvää iltaa. Tere õhtust. Kiva, kun olette tulleet tänne tänään. Tore, että olette tänään siia jõudnud. Noin 5,5 vuotta sitten me aloitettiin nämä raamatun luennot tällä tavalla. Nii umbes 5,5 aastat tagasi me alustasime nende piibliõpetusõhtutega sellisel viisil. Onko täällä sellaisia, jotka oli silloin mukana? Kas siin on neid, kes siis olid ka siin kohal? Eli teitä on tämmöinen 1/3, 1/4 sitä. Umbes 1/3 või 1/4. No ne oli kaikki, ketä tänään ei ole. Niin. Ja. Silloin me aloitimme vertauksella. Mä halusin opettaa Jeesuksen vertauksia. Ja siis me alustasime Jeesuse tähendamissõnadega. Ja nyt mä haluan palata takaisin samaan aiheeseen. Ja nyt mä tahaksin tulla takaisin selle sama teema juurde. Ihan sen takia, että ne on niitä semmoisia ikkunoita ja aukkoja, joista me näemme syvemmälle kuin monesta muusta raamatun kohdasta. Siis sellepärast, et need on justkui sellised aknad või augud, kus me saame vaadata sügavamale kui muudest piiblikohtadest. Siis kuinka moni oli silloin mukana? Siis kui paljud olid siis, kui me alustasime tähendamissõnadega? Tõstke veel korraks käed. Kuinka, nyt alkäse, ja nyt rehellisesti. Ja nüüd öelge ausalt. Kuinka moni muistaa niistä opetuksista jotakin? Kui paljudel on midagi meeles nendest õpetustest? 3. Kaikki 4. Kõik 4. Hyvä. Nimittäin mä vien niihin samoihin aiheisiin, mutta mä pikkusen erillä tavalla katson sitä, mutta samat asiat käydään läpi. Ma viin teid nüüd sellesse samasse teemasse, aga natuke teisel viisil me vaatame neid, aga samalt need sündmused me vaatame nüüd uuesti läbi. Mutta nyt alustuksena sen kerrottakoon, että kun Jeesus puhui ja opetti kansaa, aga alustuseks tahan öelda, et kui Jeesus nüüd õpetas või rääkis rahvale, niin hän puhuu tavallaan niin kuin 2 eri tavalla heille. Siis ta räägib neille 2 eri moel. Niin kuin Vuorisaarna ja nämä ovat tämmöistä suoraa puhetta, suoria lauseita. Mäejutlus on selline otsekõne, otselaused. Mutta sen rinnalla Jeesus kertoo valtavan paljon vertauksia. Aga selle kõrval paralleelselt Jeesus räägib ka tohutult palju siis nagu võrdpiltides, tähendamissõnades. Ja vertauksia sen takia, että se oli sen ajan tapa ja on tänäänkin ihmisten puhua semmoisista syvällisistä asioista. Ja tähendamissõnu kasutas ta siis sellepärast, et see oli ja on tänapäevani sealsete inimeste viis rääkida väga olulistest ja tähtsatest asjadest. Se voidaan ajatella tällä tavalla. Sellele võib mõelda näiteks nii. Se suora puhe, niin kuin me nyt puhutaan, see otse rääkimine, otsekõne, nii nagu meie praegu siin räägime, niin tämä on niin kuin tekstiä, tämä on niin kuin kirjoitettua tekstiä, tämä voidaan kirjoittaa. See on justkui selline kirja pandud või kirjutatud tekst, seda võib üles kirjutada ja lukea. Ja lugeda. Mutta vertaukset, ne ovat taas kuvia. Aga tähendamissõnad, need on jällegi pildid. Ne on tarinoita. Need on lood. Niille piirretään kuva. Niillä halutaan niin piirtää ihmisten eteen asiasta kuvaa. Siis nende kaudu tahetakse inimeste ette joonistada asjadest mingisugune pilt. Ja tämä oli äärettömän luonnollista sen ajan ihmisille. Ja se oli ääretult loomulik tolle ajan inimestele. Ensinnäkin sen takia, että äärettömän harva osasi lukea. Ja sellel põhjusel ka, et väga vähesed inimesed oskasid tolle ajal lugeda. Ja toisaalta sen takia, että pikkusen pitää käydä kielessä, sen takia, että se kieli, millä Jeesus puhuu ja opetti ja millä Raamattu on syntynyt, niin se kieli on tavallaan kuvakieli. Ja see peab minema nüüd natuke selle keele juurde, et see keel, milles piibel on kirjutatud ja mida tolleaegsed inimesed kasutasid, see keel iseenesest on selline piltide keel. Minä tarkoitan sitä, että se kieli on syntynyt maalaamaan
kirjoittamaan enemmän kuvia kuin kirjoittamaan sellaisia suoria lauseita. Ja mida ma tahan sellega öelda või mõtlen on see, et see keel on mõeldud selleks, et ta pigem joonistakski ja maaliks neid erinevaid pilte, kui et lihtsalt kirjutaks mingisugust teksti. Ja se on nimenomaan uskonnon äidinkieltä. Ja se on siis usu emakeel. Se johtuu siitä, että nämä kuvat, mitä Jeesus esimerkiksi piirtää vertausten kautta niiden ihmisten silmien eteen. Se tuleb sellest, et need tähendamissõnad või need pildid, mida Jeesus joonistab nende kaudu inimeste silmade ette, ne jää ensinnäkin niiden mieleen paremmin. Need jäävad esiteks inimestele paremini meelde. Ne koskettaa syvemmältä. Nad puudutavad sind sügavamalt. Tavallaan niin kuin ravistelee enemmän. Natuke nagu raputavad sind rohkem. Ja sitten ne liittyy aina niiden ihmisten elämän tilanteeseen, missä ne elää. Ja nad alati puudutavad või nagu on seotud nende inimeste eluolukordadega, kellele nad on räägitud. Jeesus ei ollut ainoa, joka opetti vertausten kautta. Jeesus ei olnud ainuke, kes õpetas siis tähendamissõnade kaudu. Muutkin rabbit opettivat vertauksilla lähinnä taivasten valtakunnasta. Tähendab, teisedki rabid õpetasid siis selliste võrdumite ja tähendamissõnadega näiteks taevariigist. Juutalaisten pyhässä kirjassa tämmöisessä kuin Talmud on 325 rappien kertomaa vertausta. Siis juutide pühakirjas Talmutis on 325 juudi rabide kirja pandud siis sellist võrdumit, tähendamissõna. Mutta kun Jeesus puhui vertauksilla ja nämä rappit puhui vertauksilla, niin niissä oli ero. Aga kui Jeesus rääkis nende võrdumitega ja need rabid rääkisid nende võrdumitega, siis nendes omavahel oli siiski erinevus. Kun rappit puhuivat vertauksilla, he eivät koskaan käyttänyt mitään semmoista tarinaa tai esimerkkiä, jossa nainen esimerkiksi olisi ollut niin kuin se hyvä esimerkki. Kui näiteks rabid tõid mõne sellise võrdumi või tähendamissõna, siis nemad mitte kunagi oma nendes lugudes ei kasutanud näiteks seda, et naine oleks olnud mingisugune hea eeskuju või mingisugune siis eeskuju. Kun tutkitaan varhaista antiikin Israelin ajan kirjallisuutta, niin jos Jesajan kirjan tietyt luvut lähdetään pois, niin missään ei vertauksissa ja esimerkkeissä esiinny nainen. Siis kui Jesaja kiri üksi välja jätta, aga uurida kõiki neid tolleaegse ja antiikaja selliseid siis tähendamissõnu, siis mitte kusagil ei ole kasutatud naist, välja arvatud siis Jesaja kirjas. Mutta kun Jeesus puhuu vertauksia ja ne vertaukset, mitkä meille on säilyneet. Aga kui Jeesus rääkis tähendamissõnades siis ja need, mis tähendamissõnad temalt on säilinud ka meie ajani, puolessa niistä hän puhuu naisista. Siis pooltes nendes ta räägibki just naistest. Ja puolessa miehistä. Ja pooltes ta räägib meestest. Te ette voi tajuta, kuinka valtava järisyttävä asia tämä oli. Ja te ei kujuta ilmselt ette, et kui nagu siis räige asi see tollel ajal oli. Jeesus kertoessaan siis naisista otti naiset esille ja naiset esikuvaksi. Itse muuten samaistu naiseen, mä otan sen esillekin. Ja väga huvitav, et kui tema rääkis ja siis ta võttis nendes lugudes need naised just tõi nagu esile ja võttis nemad, seadis eeskujudeks ja ise ennastki samastas nende naistega, sellestki ma tahan rääkida. Niin hän räikeästi rikkoi sen ajan niin kuin sitä viestinnän ja puheen kulttuuria. Siis ta tegelikult nagu täitsa räigelt rikkus seda tolleaegse nagu kõne ja rääkimise nagu sellist kultuuri. Nyt kun Jeesus puhuu näitä asioita, kui nüüd Jeesus räägib nendest asjadest, hän ajan tavan mukaan ei sano mies ja nainen. Siis ta selle aja nagu kombe kohaselt ta ei ütle seda, et mees ja naine. Minkin sanoo, mutta yleisesti se sanotaan sen miehen ikään kuin
tehtävän työn kautta ja naisen tehtävän työn kautta. Niin kuin niiden kautta ilmaistaan se sukupuoliasia. Siis sedagi ta kasutas küll otse mees ja naine öeldes, aga tema toob esile need meeste nii-öelda siis ülesanded ja naiste ülesanded ja nende tegevuste kaudu ta siis ilmutab, et kes on see tegelane, kes seda midagi teeb seal. Ei korkealla vuorella oleva kaupunki voi olla piilossa, kun sillä palaa valota, kun siinä on valo. Ei jää märkamatuks linn, mis on mäekünkal mäe otsas, kui seal on süüdatud tuli. Me ajattelemme kaupunkia. Meie mõtleme, et mingi linn. Siellä on valo, tuli palaa. Midagi põleb seal. Ei se ole piilossa. Et see ei jää märkamatuks, se ei ole peidus. Mutta mitä ne ihmiset, jotka kuuli, ajatteli? Aga mida need inimesed kuulsid, kes seda kuulsid? Mida nad mõtlesid? Mitä ne kuuli? Mida nemad kuulsid? Ne kuuli sen kaupungin ja korkealla. Nad kuulsid seda, et mingi linn ja kusagil kõrgel. Ja ne kuuli sen, että se ei voi olla piilossa. Ja et see ei saa olla siis varjatud. Mutta ne kuuli sen lisäksi. Aga sellele lisaks nad kuulsid ka veel midagi muud. Jeesus puhuu miehestä ja naisesta. Et Jeesus räägib mehest ja naisest. Mistä ne sen kuuli? Kuidas nad seda kuulsid? Miehet rakensivat talot ja kaupungit. Mehed olid need, kes ehitasid linnad ja majad ja linnad. Se oli miesten työ. See oli meeste työ. Mutta naiset sytyttävät valon ja kynttilän. Aga naise töö oli süüdata valgus ja süüdata küünlad. Nainen toi siis sen valon. Naine oli see, kes tõi selle valguse. Hei, se on tänä päivänä juutalaisilla. Ja juutidel ka täna päeval see on nii. Juutalaisuudessa kaikkein suurin ja tärkein juhla on sabattijuhla joka viikko. Juutidel siis kõige suurem ja tähtsam püha on sabat, iga nädal. Ja juutalainen sabatti alkaa siitä, Ja sabat algab juudi jaoks sellega, kun äiti, nainen sytyttää sabattikynttilän. kui naine, siis ema, süütab selle sabati küünla. Isä siunaa, Isa õnnistab äiti sytyttää ja tiedättekö mitä muuta äiti tekee? ja Tai ema naiset tekee. või naine siis on see, kes süütab selle küünla ja kas teate, mida muud veel naine teeb? Laulaa. Laulab. Joka ikinen sabatti, joka viikko laulaa äärettömän kauniin sabattilaulu. Ja iga nädal siis sabati ajal nad laulavad tohutult kauni sabatilaulu. Minunkin ystävälläkin, minä olen niitä luona, niin se alkaa joka ikinen kerta, se alkaa tällä laululla. Ja Kynttilä sytyttää. kui olin seal oma sõprade juures, siis see algas täpselt samamoodi iga kord selle lauluga ja küünla süütamisega. Nytten me täältä käsin 2000-luvulta täältä Pohjolasta, niin meidän on vaikea tajuta ja kuulla, mitä siellä on sanottu kaikkia hienouksia. Nüüd 2000 aastat hiljem meie siin ja siit põhjapooluselt meil on väga raske kuulata, mis seal tekstides on kõik peidus ja varjul. Siksi meidän pitää tehdä semmoinen niin kuin mielikuva matka sinne näkemään, miten he näki ja kuulemaan, miten he kuulivat. Sellepärast meie peame tegema nagu sellise nagu fantaasia või ettekujutus reisi sinna, et näha ja kuulda, mida nemad kuulsid ja nägid. Ja jos me nyt olemme siellä kuuntelemassa. Ja kui me nüüd olemegi praegu seal kuulamas. Ja me elämme siinä kulttuurissa ja siinä ajassa ja niissä tavoissa. Ja olemme selles kultuuris, selles ajas ja nende tavade keskel. Me huomaamme heti. Me märkame kohe. Ainoa kuuluisa, tunnettu, julkisuudessa puhuva rappi. Ainukene siis kuulus ja tuntud ja avalikult kõnelev rabi on Jeesus, joka puhuu hienosti, kauniisti ja kunnioittavasti naisista. On Jeesus, kes räägib auliselt ja ilusasti ja austavalt naistest. Ja tämä oli jo syy monelle fariseukselle ja kirjanoppineelle vihata Jeesus. Ja see oli juba piisav põhjus mõnele fariserile ja kirjatundjale, et Jeesust vihata. Ja nyt haluan vaan tuoda esille, että edes vähän aistisitte, minkälainen on ollut tilanne siellä. Tahan tuua seda esile, et te saaksite seda tunda, et milline see õhkkond seal oli ja mis see olukord oli.
200-luvulta ennen Kristusta aina 200-luvulle jälkeen Kristuksen. Alates 200 aastat enne Kristust kuni 200 aastat peale Kristust. Eli 400 vuotta. Ehk siis 400-aastane periood. Juutalaisessa kirjallisuudessa puhutaan tosi rumasti naisista. Siis juutide kirjanduses räägitakse väga pahasti siis naistest. Ja varsinkin semmoinen kuin Siirakin kirja puhuu tosi rumasti. Ja näiteks selline kiri nagu Siiraki raamat, siis see räägib väga kehvasti naistest. Ja ne kuvaa sitä henkistä ilmapiiriä, mikä siellä oli. Ja see nagu maalib selle vaimuliku või hingelise õhkkonna, mis seal valitses. Ja nyt tulee mies. Ja nüüd tuleb keegi mees, joka puhuu aivan toisella tavalla. kes räägib täiesti teistmoodi. Tämä on yksi syy, mikä selittää sen. See on üks põhjus, mis annab selgituse sellele, miksi Jeesuksen opetuslapsissa siinä isossa ryhmässä oli niin paljon naisia. et miks Jeesuse jüngrite selles suuremas ringis oli nii palju naisi. Ja tämä on myös yksi syy siihen, kun Jeesus nousi ylös ja alkoi se lähetystyö, seurakunta alkoi leviämään. Ja see on ka üks põhjus, et kui Jeesus tõusis surnuist ülesse ja see kogudus hakkas kasvama ja sõna hakkas levima. Miksi alkuseurakunnassa oli niin paljon naisia, jotka tuli uskoon? Miks algkoguduses oli siis nii palju naisi, kes tulid usule? Toinen merkittävä iso ryhmä oli orjat, karanneet orjat tai orjat. Ja teine tohutu inimrühm, kes siis tulid ka usule, olid ära põgenenud orjad. Mikä se oli se syy? Mis oli selle põhjus? Se oli syy, että Jeesuksen puheissa ja opetuksissa heijastui valtavan suuri arvostus naisia, orjia ja ihmisiä kohtaan. See oli sellepärast, et Jeesuse õpetuses ja tema kõnedes esines siis tohutu suur nagu väärtustamine just nende inimrühmade nagu naised ja orjad. Yksi asia vielä. Üks asi veel. Jeesusta oli kuuntelemassa koko ajan paljon siis myös naisia. Jeesust alati kuulas ka palju naisi. Jeesus opetti kansaa. Jeesus õpetas rahvast. Jeesus opetti, mitä Raamattu, Toora, Jumalan laki on. Jeesus õpetas, et mida siis piibel ehk Toora, Jumala seadused, mis see on. Ja kuitenkin siihen aikaan sanottiin. Ja siiski sellel ajal öeldi, naisille ei saa opettaa Tooraa. Et naistele ei tohi õpetada siis seadust. Kuunnelkaapa, mitä yksi vähän jälkeen Jeesuksen elänyt rabbi opetti tästä asiasta. Kuulake, kuidas üks natuke peale Jeesust elanud rabi selle asja kohta õpetas. Jos mies opettaa tytärtään tuntemaan lakia, eli Tooraa, kui mees õpetab oma tütart tundma seadust, se on sama kuin hän opettaisi tälle irstailua. See on täpselt sama, kui ta õpetaks talle. Irstailu tarkoittaa, auttakaapa minua nyt, se tarkoittaa tämmöistä ilveilyä, ilkeilyä ja pahanmielisyyttä. Nagu siis sellist nõmetsemist. Menikö oikein? Jah. Hei, mä haluan vaan tämän tuoda esille, että ymmärtäisitte esimerkiksi yhden tällaisen vivahteen, mikä Jeesukseen liittyy, hänen opetuksiin ja puheisiinsa, nimenomaan vertauksiin. Ymmärtäisitte sen. Ja ma tahan seda tuua just esile sellepärast, et te saaksite Jeesuse neid õpetussõnu kuulates aru sellest, et mis oli seotud väga tugevalt just Jeesuse selle nii-öelda nagu see erilisus selles. Jeesus oli älyttömän rohkea noustessaan sitä normaali tapaa vastaan puhuessaan naisista. Jeesus oli tohutult julge, et ta tõusis seda normaalset nii-öelda tava vastu, ehk siis rääkides naistest nii heal viisil. Sen lisäksi hän nosti aivan tavattomasti naisten arvoa. Hän piti samanarvoisena heitä kuin miehiä. Ja samuti ta ka tõstis naise seda väärtust ja positsiooni, tõstis selle võrdseks mehega. Ja kaikkein tärkein asia. Ja kõige tähtsam asi. Kenet Jumala valitsi ensimmäiseksi ylösnousemuksen todistajaksi?
Keda Jumal valis esimeseks ülestõusmise tunnistajaks? Marjat. Naised. Se oli sen ajan kulttuurissa ihan hölmö valinta. Ja see oli selle aja kultuuris täiesti rumal valik. Jos haluttiin, että joku asia on uskottava ja todenperäinen, Kui taheti, et mingi asi oleks nagu usutav ja tõepärane, niin se piti mies puhua ja ilmoittaa. siis see tuli meestele ilmutada. Mees pidi olema selle tunnistaja. Mutta jos haluttiin varmistaa, että asia on epäuskottava ja sitä pidetään hössötyksenä, Ja kui taheti kindlaks teha see, et asi on nagu ebausutav ja et seda peetaks nagu lihtsalt kuulujutuks, sitten se oli nainen. siis see oli naine, kellele viidati, et tema rääkis. Jumala valitsi naisen ensimmäiseksi ylösnousemuksen todistajaksi. Ja Jumal valiski naise esimeseks ülestõusmise tunnistajaks. Jos ihmiset olisivat keksinyt tämän evankeliumin tarinan, Kui inimesed oleksid välja mõelnud selle evangeeliumi loo, ne olisivat varmasti laittanut Pietarin tai Johanneksen ensimmäiseksi ylösnousemuksen todistajaksi. siis nad oleksid kindlasti pannud Peetruse või Johannese esimeseks ülestõusmise tunnistajaks. Jumala näki toisin. Jumal tegi teisiti. Tämä kaikki heijastuu Jeesuksen puheessa. Ja see kõik nagu paistab välja ja helgib Jeesuse õpetuses.